Pertangyangan gereja, gak usahlah makan-makan lagi. Tapi yang menjabui pertangyangan, diberikanlah ke diakonia sosial sebagai ganti konsumsi ketika menjabui pertangyangan. Hal ini agak dilematis menurut kami. Molo di halak Batak, adong do istilah partamue, partataring maso ramitop. Jala molo rotamu, ikut galak do tataring, jala di patupama, si inumon do si panganon alaisian ias niroha. Nuaing suku-suku dihita, sebagai halak Batak, molo manamue dengan ruas nihuria, jala mabahen bagasta gabe langgatan parjamital. Ukap rohata mabuka pitu ni bagasta majakon haroroni akadongan sahuria. Nuaing molo di patupa hasuhuton at manang nama jabui si panganon. Salah do, manang dang boy terpatupa si panganon na tebo itap ni ai si tio-tio tong do salah alai buat sama di perpudion adong huria mengajak manang mangido unang be si mangan-mangan alegat tinai di pasha ma tu diakoni sosial. Sebagai lak Batak, kami mengkritisi don. Sadisa tahu do amang natua-tua nang dihamui nang majabui pertangyangan. Bahasa ma Holland hepingi rikot dihuriai. Dengan alasan tu diakoni sosial. Kritisi don. Adong do dalan lopa punguhon tu diakoni sosial. Ale undang abati hamu aka perhala donami. Molotung pe di patupa asuto bulon marsi pangano. Gabe dang bui be marsi pangano manang di stop mana marsi pangano ni igatima dalan mangurupi tuhuria maritihite diakoni sosial. Baik kamu pada muna amang sebagai ruas hamu, sebagai perhala do hamu. Ada diskusi do hita. Mari menerima kritikan dengan lapang dada dan siap untuk dikritik juga dengan lapang dada. Kami juga siap untuk dikritik. Tapi mohon jangan dihujat dan pakailah etika. Horesma bangsa Batak, bangsa partamue.